Olu lusasazo ngqo lwendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazi eziphambili. Lena Operation Prosper ngeyabenzi bobubi abantu abaphilisa kabuhlungu abantu bakuthi akuzohlekwa. Agalelekile amajoni eMpuma Koloni njengenxalenye yephulo lokubambisana namapolisa ukuqubisana nemilo yamaqela emigewu nolwaphulo-mthetho. Fuel supplies in the country remain stable and the current dry fuel stations are a result of logistics constraints due to panic buying. Ikhabhinethi ibongoze abemibeli ukuba bathobe izibilini kuba unkinkisho lwamafutha ezithuthi lukumeko ezinzileyo kwaye nezikhululo zokwetha amafutha ezomenko emva koxalathelano labathengi uninzi lwazo sele zinamafutha awoneleyo. Molweni Mzontsundu singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wangokuhlanje ukanti ke namhlanje andihambi ndedwa ndihamba noFortune Madlala oza kusitolikela ngolwimi lwezandla ngokukhawuleza ke masingene emxholweni. Agalelekile amajoni eMpuma Koloni njengenxalenye yephulo lokubambisana namapolisa ukuqubisana nemilo yamaqela emigewu nolwaphulo-mthetho. Inkqubo yokutyala lamajoni namapolisa ikhokelwe ngumkomishinala omtsha wamapolisa eMpuma Koloni uNjengele Vuyisile Ncatha eGqeberha. Agalelekile amajoni omkhosi wokhuselo kwindawo ezineqondo eliphezulu lodushe lwamaqela onqevu kwiphondo iMpuma Koloni. Izithuthi zomkhosi nezamapolisa zibambe umngcelele kwizitalato zemimandla iNorthern Areas nanjengoko amajoni omkhosi wokhuselo elungiselela inkqubo yokuncedisana namapolisa. Phantse ngamajoni angama300 aza kusebenza kunye namapolisa kwindawo ezithwaxwa lizinga eliphezulu lolwaphulo-mthetho kwiphondo liphela. Le nkqubo iza sele iyiminyaka abahlali bezindawo bememelela ungenelelo lwamagosa okugcina umthetho. uNcatha uthi umyalelo kukuphazamisa nokuchitha le misebenzi yolwaphulo-mthetho yamaqela onqevu. Lena Operation Prosper ngeyabenzi bobubi abantu abaphilisa kabuhlungu abantu bakuthi akuzohlekwa nabo and kufuneka babaleke andiyababaleka la ndawo na ngokubana lonke liphondo liphethwe ndim sobakhangela kuzo zonke indawo abazobaleka la khona. Abahlali bathi ukufika kwamajoni omkhosi kubanika ithemba lokuba imeko yabo ingaguquka. We can now finally breathe. Our communities needs this. Every week, a mother stands at an open grave, bearing her child. Le nkqubo iza kwandiswa iyene kwezinye izixeko kweliphondo kuquka idolophu iHumansdorp neJeffreys Bay. Kwindaba ze-SABC, ndingusisipho Ncumbe eGqeberha. Ikhabhinethi ibongoze abemibeli ukuba bathobe izibilini unkinkisho lwamafutha ezithuthi lukwimeko ezinzileyo nazikhululo zokwetha amafutha ezomenko emva koxalathelwano lwabathengi uninzi lwazo sele zinamafutha awoneleyo. Ethetha kwinkomfa namajelo endaba kulandela indibano yekhabhinethi ePitoli, umphathiswa kwiofisi kamongameli uKhumbudzo Tshabeni unyathele kwintlaninge yemiba exovulwe ikhabhinethi kuquka isiqinisekiso sikarhulumente sokuba uthatha amanyathelo ngemeko emandondo yoqoqosho nebangelwa lungquzulwano kumbindi Mpuma. Kwezoqoqosho ikhabhinethi iqhwebela izandla inkonzo yabaphuthi berhafu isazi phantsi komkomishinala umnumzana Edward Kisweta ngokugqwesa emagabini ekuqokeleleni irhafu ngelithi oku kubonakalisa uhlumo nozinzo kuqoqosho kwaye kusetyenzelwa ekubeni ilizwe lingaxhomekeki ematyaleni. Cabinet applauded SARS under Commissioner Edward Kiswet for collecting just over 2 trillion rands in net revenue, a record milestone which was achieved in the fastest period since the 1 trillion net revenue collection milestone. The improved tax collection boasts fiscal capacity and stability by reducing government's reliance on debt and creating more fiscal space to fund the budget.
Kwifuthe libile zoqoqosho ngakubemi boMzantsi Afrika olubangelwa lungquzulwano lweMelika, Israel neIran noluchaphazela inkonzo yeoli kumazwe ehlabathi. Ikhabhinethi ithi urhulumente akasonganga zandla uthathe amanyathelo ukukhawulelana nolwamvila lwalo mbhodamo osopone kuntinga amaxabiso amafutha ezithuthi, iparafini nerhasi. The President has established a ministerial task team comprising of ministers of mineral and petroleum resources, who are the chairperson, finance, transport, trade, industry and competition, international relations and cooperation, agriculture, electricity and energy, forestry, fisheries and environment, and the presidency, to coordinate government's response in a holistic manner to mitigate the impact on the cost of living, fuel and food security. Ikhabhinethi bongoze abemipeli bangatatazeli unkinkisho lwamafutha ezithuthi lukwimo ezinzileyo. Igaraji eziyezoma nko zibangelwe kukuxalathelana kwabathengi bekhawulelana nofunqu, kodwa imeko iza kuyondelelana. Obebhala kwindaba ze-SABC, Ndingundimphiwe Gift Nonqotho, ndiseGauteng. Umbutho wabanini ziteksi kwaDukuza uziphikile izityholo zokuba uhlawule icandelo lamapolisa elilobuqhelemnqa obuququzelelweyo eCato Manor kuba ligebenge abaqhubi beteksi abalwa nalo mbutho. Ezi zityholo zivele kubungqina bukasihlalo wombutho weteksi wakwaMaphumulo uSiphamandla Mhlongo ngelixa ebephambi kwekomishoni kaNkabinde. Ukhuluma esangameni nabezindaba usoseshini wamatekisi akaDukuza uthe usashaqekile ngalezi nsolo abekwazona. Lo soseshini ugcizelele ukuthi awukaze uqasha amaphoyisa ukuze uhlasele izimbangi. Umhlongo uthi lolu hlaka lwamaphoyisa lahlasela, lahlukumeza futhi labulala amalungu asoseshini wamatekisi akaMaphumulo ukuze kuzuze labo abaxhumene nososeshini wakwaDukuza owawaziwa ngeStenga. Ingxabano phakathi kwalabo soseshini bobabili iqale ngo-1987 kubangwa imizila. Umhlongo uphinde wathi wasinda emzameni eminingi yokumbulala okusolwa ukuthi yayihlose ukumxosha embonini. Lokhu akuveze lapha ya kwi-inquiry kaNkabinde besingakaze akuveze kuthina samalunga noma nami ezingu-chairperson ngikuthuke nje ngoba sekuvela lapha ukuthi ethi kunemali engaka okuyiyona eyakhokhelwa amaphoyisa. Umnumzana uDumsani Mhlongo uthi usoseshini uzimisele ukuthola isixazululo esinokuthula ngengxabano yamatekisi eqhubekayo. Ingxabano iphinde yaxubuka kulonyaka okuholele ukuthi ukhomishana wamaphoyisa wesifundazwe uJenene uNhlanhla Mkhwanazi angenelele. Sibe sesiya-ke ekhoti ngomhla ka-31 ngoba bayikhipha kwi-roll bayihlehlisela umhla ka-31. Umhla ka-31 yilapho-ke uMaphumulo Association ijaji elichithe khona isicelo sawo ukuthi awusamukeli. Usoseshini wakwaDukuza uqinisekise ukuphepha kwabagibeli kuleli phasika. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC kwaDukuza. Umphathiswa wemisebenzi yoluntu eMpuma Koloni uNkosikazi Siphokazi Mani Lusithi unike ingxelo kwimiqaliselo ebekiweyo ukuqinisekisa ukuba ukunikezelwa kwenkonzo ngamasebe karhulumente achaphazeleke kukutsha kwesakhiwo iBotha's Cawu eMthatha kwiveki ephelileyo kuyaqhuba. Kwingxelo enikezwe ngumphathiswa wezemisebenzi yoluntu kwisixeko sakuGompo ngokuphathelene nesiganeko sakutshanje sokutsha kwesakhiwo esisezimbalini esinemigangatho eli11 nebesingundoqo ekunikezelweni kwenkonzo kuluntu ngurhulumente eMthatha iBotha's Cawu kubalulwe indawo yethutyana eza kusetyenziswa ngamasebe ali11 nathe aqhokreka sesisehlo. Is declared safe, detailed assessment will be undertaken to inform the scope of rehabilitation work that will be required, guided by the applicable safety and heritage preservation standards. Technical teams remain on site to monitor the situation and further advise the provincial government on urgent interventions and the way forward that may be required. The Eastern Cape Provincial Government expresses deep concerns over the disruption of critical public services caused by the fire at the Botha's Cawu building.
which has impacted service delivery to communities and the functioning of affected government departments. In response to these disruptions, processes are underway to source accommodation for the 11 departments that have been affected by the fire. However, these processes will be carried out in a phased approach to ensure business continuity. Ukanti ke nanjengoko inkqubo zoluleko lwengqondo nemiphefumlo siqhubeka kubasebenzi abachaphazelekileyo nebutho lokhethe lisaqhuba nentshukumo zophando lesizekabani sesisithwakumbe seveki ephelileyo. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Kwalapha ezindabeni abasemagunyeni kwezothutho bamemelela abaqhubi bathi qwa emigaqweni njengokuba inyambalala isezindleleni ukuzimasa inkonzo nokuya kwindawo zeholide. Sinamkele kwakhona sihlabele mgama. Umphathiswa wezezimali omtsha eGauteng umnumzana Nkululeko Dunga uthi azibothusi intetho zabathandabuza isakhono sakhe esithi kulungele ukusebenza. Umnumzana Dunga ufungiswe ngokusesikweni njengomphathiswa eGauteng namhlanje kulandela ukwenziwa kwenguqu kwiCabinet inkulu baphathiswa yaseGauteng umnumzana Panyaza Lesufi phezolo. Mr. Nkululeko Dunga, an MPL, swear that I'll be faithful to the Republic of South Africa. Xanduvo lisemagxeni kaMnumzana Dunga kuba phakathi kwezinto kufuneka zinzise uqoqosho lwaseGauteng msebenzi lowo losihlalo we-EFF eGauteng athi ulungele. We are prepared in our attempt to ensure that there is a stability of government politically and administratively. Ngoyililungu lekomiti kasodolophu lezezimali kumasipala waseGuruleni phambi kokugxothwa kwakhe ngusodolophu umnumzana Nkosi Ndiphile Xhakaza ngoJuni 2024 ukani kulubaphathiswa umnumzana Panyaza Lesufi ithi bamthembile umnumzana Dunga. And this sudden questioning of credentials of other people because they don't belong to the Democratic Alliance or any other party. We have never started a Democratic Alliance. And that's shameful. Umnumzana Lesufi ekhanyela lale ngomhlana kuba i-EFF izikhethele isebe. Omnye umhlalutyi wezopolitiko uthi umnumzana Lesufi ebephakathi kweliwa nomlilo ovuthayo. I don't think that this was like the first choice. This is kind of being imposed upon Lesufi, who doesn't really have a very a tip-top executive team in the province. Kukho imfuneko emandla yezakhono ezizodwa kwimfundo kunye nakwiziseko zophuhliso zabantwana abaphuhle ngokwasengqondweni ngokungafaniyo nokwesiqhelo abane-autism ngokutsho nanjengoko namhlanje kwi-World Autism Day abazali benze umngcelele ukuya epalamente beyokunikezela ngamaxwebhu kumasebe karhulumente ohlukeneyo bememelela imfundo esemgangathweni kubantwana babo. Kubanjwe umngcelele ngabazali uluntu kunye nemibutho engenzi inzuzo eKapa phantsi komxholo othi Autism Matters RSA ukuvakalisa usizo lwabantwana babo bayinxalenye yenyathelo lehlabathi ukuphakamisa ulwazi lokukhuthaza ukwamkelwa kunye nokuthethelela amalungelo abantu abaphila ngokuchaphazela ngokwasengqondweni. Umba ophambili ukwazisa ngeautism kwihlabathi liphela ukwamkela imo yezempilo imfundo kunye nendawo zokusebenza. Abazali babantwana abohlukeneyo eMzantsi Afrika bathi inkqubo yemfundo yangoku ayinako ukunika abantwana babo inkathalo abayidingayo. We have to push as parents, as the organization, not giving up, pushing until something is done, because we believe that something can be done, but if the focus can be shifted back to our children. Umngcelele bamkelwe ngabameli besebe lophuhliso loluntu imfundo esiseko kwakunye nomphathiswa kwiofisi kamongameli ejongene namakhosikazi ulutsha nabantwana abakhubazekileyo uSindiswa Chikunga. Everything else that
Iqumrhu lezokhenketho iFedHasa lithi kukhula umkhwa omtsha nanjengoko abakhenkethi bejonge ukucutha indleko ngelixesha lePasika. Ngoku abakhenkethi bakhetha ukuzenzela into esiwa phantsi kwempumlo kuquka nokwabelana ngamagumbi okulala ukumelana namaxabiso aphezulu. Nangona iqhwalela imeko yoqoqosho, iphondo laKwaZulu-Natal lisabona umthamo ophezulu wabakhenkethi. Sesiqalile ukutheleka izivakashi esifundazweni ukuzogubha amaholide ePhasika. Isifundazwe silindele izivakashi ezingaphezu ka-300,000 ezisuka kwezinye izifundazwe. Kube ezingu-60,000 ezisuka emazweni aphesheya. Izivakashi ezisuka kuleli nezasemazweni zithi sekuqalile ukuzwela ukunyuka kukaphethiloli, kodwa zithi bekungeke kubavimbe ukuthi baze eholidini. Abanye abavakashi abasuka emazweni angaphandle bathi baphoqeleke ukuthi bakhokhe imali ephindiwe ezindizeni. Abakuleli bona bakhala ngokuthi bachithe isikhathi eside emagaraji kapetrol. The flights have doubled in price, so we were originally booked to go via Dubai, where the unrest is, and we had to change our flights, and they doubled the price of the Kulindeleke ukuxinana kwezithuthi ezindleleni nanjengoko ngomso iza kuba ngolwesihlanu wePasika. Abasemagunyeni kwezothutho bamemelela ingqwalasela nakubaqhubi ukuba baqhube ngokuqinisekisa ukhuseleko nanjengoko kuzele amawakawaka abantu abaya ezinkonzweni nakwiholide. Kuphansi phezulu nanjengoko izigidi ngezigidi imbombozone zeli zixanana zezindleleni kule mpelaveki yePasika. Kungoko ke amagoso onyantseliso umthetho eMpumalanga enqanisise ukulungela kwawo iintshukumo nkalo zonke ezindleleni. We will continue to have block patrols, increase law enforcement visibility, and then we also have our traffic officers who will be working on a 24/7 basis, 24-hour basis throughout this long weekend. Kambe ke abasemagunyeni eLimpopo balumkise ngokuthi qwa kwabantu abahamba ezindleleni kanye nephondo eMntla-Ntshona lisengele kwelo thunga linye. Think before you take a decision. If you want to make a U-turn, you must think first. If you want to overtake, you must think first. So the problem is that our drivers are not thinking. The problem that we're experiencing in the main is the pedestrians that are crossing our roads under the influence of alcohol. That is another aspect that we also forget that I think we need to focus on, because our fatalities, they are pedestrians that at times they are also intoxicated. Kananjalo amagoso lawulo lolungelelwaniso lwezithuthi eFreystata athi abuzukuthozanyelwa nakanye ubugwenxa babo bephula imiqaliselo yomthetho wezendlela. Zero tolerance for anything, any offense that is going to happen in the Free State. We are just warning the communities to say we're going to ensure everybody is safe in this province. Lo gama kwelenta betafile amagosa bethelele ukuzijula ijaco ekwehliseni inani lengozi ezishicelelweyo ezehlukanise inyama nomphefumulo kwezinsuku zePasika. Njengoba silapha silisebe lemobility ukuqinisekisa ukuthi abantu abazohamba ezindleleni bafike kwindawo abaya kuzo bekhuselekile. Kunjalo umphathiswa ezothutho kweli ubebambe iphulo lokuqinisekisa ukhuseleko kwisango elihlawulelwayo laseGranscop kuhola ka-N1 eLimpopo ehlola ukufaneleka kwezithuthi ukuba zibe sezindleleni. Reducing the death toll on our roads by 50%, which is our target for 2030, is a journey. It's not an event. The important issue that we want to look at is, are the interventions that we are making leading to some improvements? Ukanti ke kuqininiswe kubemi baseMzantsi Afrika ukuba bathobele imiyalelo yasezindleleni. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Sibulele ke mawethu ngokusiboleka kwenu indlebe kamnandi.
Philip Mzonsundu naliqikelelo lomozulu mahle kakhulu amathuba emvula pha kwimimandla esentshona ngokunjalo naphaya kokomani kungenjalo ngu30% amathuba emvula olindelekileyo kwezinye indawo ngokunjalo napha kumantla waKwaZulu Natal kuyaqhina eMaputo phaya ngomso ke mbukeli sisalindele amathuba amahle kakhulu emvula phaya kwimimandla esentshona kodwa ke kwindawo eziphakamileyo ibe ngu30% kuyaqhina pha kokomani ngokunjalo nakwindawo ezikumntla mpuma welizwe kanti kuyabongoza into obuqapheleka lokho ezantudumo ezilindelekileyo phaya eSpringbok ngokunjalo naseFredendal kanti ke kulindeleke nokunwenwa kwemililo yamadlelo phaya kwaUppington koDiara zilindelekile ke ezantudumo ezimandla de ziqhine ke ngoku sakudikana phaya entshona koloni wona kamaqondo okutshisa aphansi asibonisa into ba ngomso ke mbukeli lihle izulu kufudumele ngo26 ePitoli naseSprings ngelixa Gauteng ngo25 kanti ke phaya koLimpopo nakhona ndingatsho ndithi lihle izulu kufudumele Musina ngo26 naseMokopane ngelixa Phalaborwa ngo27 lihle izulu koThoyandou ngo24 kanti ke phaya eMpumalanga siyabona into ba kuphole kakuhle kwindawo ezininzi amaqondo abethe ko22 phaya koMashishini thathise ngo27 phaya eStanderton kanti ke xa hlabela mgama sijonga KwaZulu Natal 29 omhle Richards Bay kufudumele kanti ke naphaya eMgungundlovu kufudumele ngalo 29 ngelixa Port Shepstone silindele u28 Empuma Koloni ke mbukeli ndingatsho ndithi kuthande ukufudumala kakhulu amaqondo abetha ko35 konxuba ngelixa Makhanda ingo33 hamba nami ke mbukeli sijonge phaya eNtshona Koloni nalapho kuthanda ukuphola kwindawo ezininzi amaqondo de abethe ku23 phaya koTsoreni naseRiversdale ukuyaqhina phaya eKapa lodumo kanti ke xa sijonga eNorthern Cape ndingatsho ndithi kufudumele koUppington amaqondo abetha ku35 mashumi amathathu eCarnarvon ibe ngu31 phaya eDiara ngokunjalo naseKimberley kanti ke mbukeli omhle xa sijonga ngoku phaya eFreystata nakhona kufudumele nje kakuhle amaqondo ngamashumi amathathu phaya koBothaville ngelixa Bloemfontein koBlomandi ngo29 Wepener ngo28 omhle mbukeli hamba nami ke kwakhona sijonge ukuba izinto zibinjani neNorthwest 28 eMahike ngelixa Tosca ingo29 naseKlerksdorp ke mbukeli kufudumele kakuhle ngalo 29 degrees eRustenburg silindele u28 degrees Celsius phaphama uphele emehlweni kodwa kucela usale enhliziyweni kamnandi mawethu.